El yapımını dövme makinesinde nasıl yapıldığını göstereceğim bugün sizlere. Arkadaşlar bu normal küçük odadan yapmayın, hiç iyi olmaz. Bakın şu ince hani evinizdeki korku fıstıkları var, yani şu duvarlara astığın korku fıstıkları, onun makinesinin bozukluğu şeyler, zaten o 5 lira bir şey. Normal motor alacağınız 10 liraya, onu alın içini sökün, bak bu onun makinesi. Ucuna bir arkadaşlar, onun içinde şunun gibi bir şey var, sökün bunu alın. Arkadaşlar bir de bak iğne ile şu inşaat telleri, bak mesela şu inşaat tellerini birleştireyim. Zaten o, bir de arkadaşlar şarj cihaz kablosu, sakın pile bağlamayın, pil yani iyi yapmaz. Şarj cihaz kablosuyla mesela bak bu buna bağlamış, işe yaramaz, evde vardı, taktım. Mesela arkadaşlar bak böyle çalışmadı, yere alın salın. Şimdi bakabilirsiniz. Mesela böyle oldu ya. Hemen iğne az geri çekip iğneye bastırıp çekin. Ondan sonra zaten şimdi bak yapıyorum ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi daha da akmış olduk. Bakın. Zaten ucunda iğne var, bakabilirsiniz yani. Evet bakın yazdığımız şeyler. Arkadaşlar bir de dikkat edin, makine bak çok sınırlı, az önce fıttırt attı. Yani başlardan söylediyiz. Yani gördüğünüz gibi yaktık. Arkadaşlar ilk önce bakın. İyi bak. İşe yarayan bir tane kaleminiz varsa böyle kaleminiz olsun, ama bu da ucu ince olsun. Çay kaşığı şöyle makinenin o, bak çay kaşığının altı bura olsun. Altı bura olsun. Tamam. Altı bura olsun. O üstü de şunun altına koy. Zaten burada zaten şey koyacaksınız da dayamayın. Koyun. Zaten bak az önce sağlamdı, sizin için kırdım. Böyle de olabilir, sıkıntı yok. Yeter ki şuradan deri olsun, şuradan deri olsun. Şimdi arkadaşlar sakın düğme şeyi yapmayın. Düğme şeyi birbirine yakın oluyor, sürtüyor, o yüzden de yavaş sürtüyor. Yavaş gidiyor yani. Bakabilirsiniz. Bakın daha nasıl çalışacak. İyi bakın. Görüyorsunuz değil mi? Bakın. Gördünüz mü? Yani çalışabilir. Zaten mahsulden almanız iyi olur. Hem sizin amadınız için. Arkadaşlar mürekkep de kullanacaksanız, yani paranız çok yoksa 20 liraya ya da 19 lira 18 lira, çok değişen bir tane rotik dövme şeyi, yani rotik siyah kırmızı, ama çok paranız yoksa rotik alın, ondan düz almayın, yoksa kolunuza zarar yapar. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çok az mürekkeple, bakın çok az mürekkeple arkadaşlar acıtabilir. Yani ilk yapanlar için. Ben ilk acımadan nasıl ilk yapanlar için acabilir. Yetimliğin altına girecek. Yani o yüzden size tavsiye, iğneniz dikiş iğnesi olmaz. Dikiş iğnesi bazıları ilk kaptırabilir, o yüzden yani doktora gittiğinizde 1 milyona yakın paran verir. Arkadaşlar dikkatli bakın motorumuza, şarj kablosuyla bağlı. Arkadaşlar çok uzun bir şey yok.
Şunun gibi içinden bak işaret teliyle iğneye geçeceksiniz. Öyle alacaksınız. Bunda 5 yaş fıstığı motoru bunlarda. İnce motor. O kadar çok para değil. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Abone olana döme ilk yoruma çok güzel yazana 24-48 saat ara içinden hangisi daha iyi yazmışsa, yanına da göz koyarsa ona makinemizi hediye edeceğiz. İyi günler.